Torramus in diretta sa partita de sa Beach Volley, custu est su segundu set. Apo cambiadu telefono. Allora sa Beach Volley in maglietta fucsia e sa Navarra in maglietta bianca. Pausa, semus in su segundu set, Beach Volley Navarrese Volley Navarra Volley po gai est cura SD Associazione Sportiva Dilettanti semus in custu custu set noe a unu pro sa Beach Volley. Su primu set est istadu bintu dae sa Beach Volley. Àteru set bintu dae sa Biti Volley, como sono 2-7-0 po sa Biti Volley, como b'est su cambio campo e b'est su terzu set. Si sa Biti Volley binghet custu custu sa partita est finita. Semus cumintzende su tertzu set e como semus 2-0. Pausa, semus su terzu set, Bitti Volley est binchende 9-3. 36. finita sa partita a 3-7 a 0. Bene, la partita è finita, sa BT Volley ha bintu, amus fatu sas fotografias, como terminamus sa diretta. Adiosu e a menzus bider, nos bidimus no ca pagu in sa diretta dae su cinema Ariston inue b'est su dibattitu subra sa proietzione e poi su dibattitu subra de su cinema Ventu Bentu de de su regista como non mi l'ammento Salvatore Mereu. Adiosu e menzus bider.